Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik .gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aluukkut. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik Kalaallit Nunaanni futsalimik pissartanngorniunnerat Ilulissat Timersortarfiani ingerlanneqartussaq. Pulje A-mi unamminerit aappassaanni unammisut Young Guns Futsal Nuuk kiisalu G44 Qeqertarsuarmiut unamminerat immikkoortup aappaani malinnaanissatsinnut tamassi malinnaalluarisi. Immikkoortoq siulleq takusimanngikkussiuk naalisalaarlugu oqaluttuarissagaanni maannakkut siuaqqasut tassaapput Young Guns Futsal marlunnik isertitaqarlutik. Målimi ataatsimik siuaqqasut G44 unammineq immikkoortuni siullermi isertitseqqaaraluarnikoq maannakkut ataaseraarluni kinguaqqavoq. G44-up ippassaq Nagdlunguamut unamminermini ajorsarnikuugami suli pointinnassimannginnami pointinik semifinalimut anguniarnissaminut pointinik pisariaqartitsisoq uani immikkoortup aappaani ajugaaniarsarisariaqassooq. Young Guns Futsal aallartittuupput, Aputsiaq Andersen. Aputsiaq Andersen, Niklas Sommer tunniussaa iluatsinngitsoq. Aamma G44 immaqa eqqartorsimasinnaavaa aatsaannguaq frisparkini taama amerlatigisuni akeqqami pissarsineranni isertitsineq. Taanna immaqa pinngitsoortinniarsarisinnaavaat. Aap. Kisianni aamma ajugaariavinnermi suna. Suu. Aqqineqarsinnaammat. Pisariaqanngitsumik frisparkiliornaveersaarneq aamma uani futsalimi pingaarutilittut inissisimasinnaagami, minutsit 20 iluanni tallimaria frisparkilioreersimagaanni arfinilissaaninngaanniit akeraasut straffemik ungasinnerminngaanniit isertiteriarnissamut periarfissaqalertarput. Luka Svendsen. Kunnisaareriaraluarnini iluatsinngilaa. Aputsiaq Andersen. Mads Andersen periarfissaqartorujussuuvoq, iluatsittuuvoq. Mads Andersen. Tassa G-44 misilittagartoortai marluk. Mads Andersen. Aappassaani isertitsisuuvoq siulleq. Inooraq Svendsen. Suu. Isertinneqarsimalluni. Tassa Mads Andersenip frisparkiliornini straffertitsinermik kinguneqartoq taamaasilluni maannakkut taarserpaa, unammisut naligiilerput. 2-2. Kuluk Hermansen. Tassa sukkasuumik Young Gunsikkut sukkasuumik uterniarneq ajornartorsiutigisarpaat ippassarli. Aap. Aamma sungiusaasuat oqaloqatigilaarnerani aamma taanna eqqaavaat namminneerlutik. Sukkasuumik uterniartarnertik ajornartorsiutigalugu. Aatsaannguarlu tassa immaqa G-44 isertitsineri marluk tamarmik taama kinguneqarnikuupput. Aap, uterniasaarnerup. Suu. Kingunipiluit, aa. Tassami. Mika Thyssen. Kuluk Hermansen. Hjørne. Unamminerisigut nuannersoorluni aallartippoq. Suu. Suli una pulja ammasorujuugami. Suu. Suu, pulja. Tassa uani puljami eqqarsaatigissagaanni ippassaq naligiinnikut SAK-kkut Young Guns Futsalimut naligiinnikuupput. SAK-kkut aamma pointinik pisariaqartitsisussaammat Nagdlunguamut ajugaanikunut ilungersortussaassapput. Taamaattumik una puljamut aappaanut sanilliullugu immaqa ammanerusutut oqaasigineqarsinnaavoq. Suu. Pissutigalugu naligiittoqarnikuummat una puljap iluani uani. Kent Jeremiassen. Jeremiassen tassa aamma arsalleq. Suu, eqqissilluni arsarnermik atuasinnaassuseqallaqqissuseq pigalugu arsarujoortarpoq. Suu. Imatut dribleriunngikkaluarpoq, kisermaassiniartartorsuunngikkaluarpoq, kisianni arsarnermi akuulluartorujussuusarpoq soorlu assersuutigalugu uani utipalloreersimalluni. Suu. Tunniussinissaraluaq måleriarsinnaanissamut periarfissamut aqqutaasinnaasoq asserpaa. Frispark. Mika Thyssen frisparkiliorpoq, Lukas Svendsen akornuseramiuk. Sakkortuumik måleriartoqarsinnaalluarpoq tassanngaanniit. Suu, aamma taamani siunertaqarpasillugu sungiusaasuat Aqqaluk Heilmann isipallappoq. Aap, immaqalu nammineerluni aamma måleriarsinnaavoq uani. Suu. Lukas Svendsen måleriasaarsinnaavaa aamma taamaaliorporlu. Tunniussariaqarnani iluatsinngilaa. Pivuumut Aqqalulli utipallussimavoq. Suu. Rimi. Rimi sukataallualeraangami, aamma arsarlualeraangami, suu, imaaliallaannaq tassaasanngitsut iligaluarpaat. Suu. Taamaattumik frisparkiusinnaavoq. Sukataarujussualeraangami aamma Rimi immaqa frisparkiliorluni pisarsinnaagaluarpoq. Suu. Allaat immaqa isertitsissutaasinnaasunik suliaqaqattaarsinnaasut ilagilluartaraluarpaat. Ikumanerulaartuuguni immaqa takutitsilluarnerusinnaagaluarpoq. Iluamik massakkut Qeqertarsuarmi najugaqarnersoq. Aa, aamma arsaqatigisimanngeriaramigilluunniit. Aa. Tunuarsimaakannerneruvoq. Aqqaluk Heilmann periarfissarsivoq. Aammalu isertigalluinnarlugu målimiittup Angutinnguaq Abelsenip sassarterluarnermigut. Suu. Annaappaa. G-44 immikkoortumi siullermisut saassutariinninnerusutut aallartippoq. Suu, maannakkut. Aallartippoq. Taava. Aamma pisariaqartikkami ajugaanissani. Suu. Massakkut aamma pivoqarlutik. Mads Andersen. Frisparkiliorusuvissorunaraluarpoq. Immaqa immikkoortumi siullermi frisparkit illuatungaanut saateriaraluarneqarput. Ala! Isertittariaqavissoramikku ilungersoqaat. Suu. Jørgen Kons. Frispark. Tunuaninngaanniit. Uani takusinnaavarput aqqiilisinnerani tunuaninngaanniit. Naamik, arsaq. Sisoorfigamikku marluullutik. Naluara suna siggassutiginera. Arsaq qaangiutereertoq. Naalliinerit aamma dommerinik siggarfigineqartarput. Qaangiutereeraluartorluunniit. Sunamita sussussutigaat Jørgen Kons futsalikkut. Suu. Tassa isumaqatigiissutinik ulikkaartarpasipput taakku. Suu, Niklas Sommer sakkortuumik måleriarsinnaavoq. Aputsiaq Andersenimoorsinnaavaa imaluunniit illuatungaanut Angutitaq Brobergimoorsinnaavaa, Angutitaq Brobergimut. Iluatsinngilaq. Niklas Sommer. Aiko Nielsen. Oj, passakkaluarpa. Arsarluarnikuutigaluni. Suu, aamma. Pissanganartorsiortitsigaluarpoq. Pissanganalaarsinnaasarami. Angutitaq Zeeb. Utimut Mads Andersenimut, Niels Erik Eriksen, Angutitaq Zeeb. Mads Andersen. Kukaaqqalu Broberg aamma isertinneqarsimavoq. Mads Andersen. Kukaaqqalu Broberg. Niels Erik Eriksen. Mads Andersen. Angutitaq Zeeb, Mads Andersenimut utertillugu. Mads Andersen periarfissarsiorpoq. Arsaq animmat, Jørgen Kons Futsal ilummut aallartitsissapput. Qatanngutigiit sunniuteqarluartut G-44-mik isertinneqarput Svendsenikkut. Suu. Aiko Nielsen. Aiko Nielsen aamma arsarluaqaaq ullumikkut ippassartulli arsarluartigiusappoq. Suu. Qasujaassutsimikkut aamma piareersarluarsimasut takuneqarsinnaalluarluni. Tullinnguuttut aamma kampi pingaarutilerujuupput tamarmik IT-79 aamma B-67. Tassani ajugaasut semifinalimut aqagumut angussinnaapput, imaluunniit aqaguagu ingerlanneqartussami. Tallimanngorpat. Ingerlanneqartussami. Sisamanngorpat unammisoqartussaanngilaq, taanna ilisimatitsissutigereersinnaavarput, kiisalu aamma arfininngorpat unammisoqartussaanngilaq, aatsaat sapaatiuppat inissinnuunnerit ingerlanneqarumaarput. Taamaasillutik unammisut qasuersaarnissaminnut immaqalu annerniaqqanik tamakkuninnga malunnarpianngitsunik nukkilinernik allanillu aaqqiiniarnermut unammisut atorsinnaalluartarpaat ullut tamakkua qasuersaarfiusut. Suu. Aiko Nielsen. Siaq. Siaq iluatsingajavippaa sukkassutsinik atorluarlugu. Frispark. Frisparkit pingajussaat minutsit arfinillit sinnilaaginnarlugit ingerlareerneranni Jørgen Kontsiminngaanniit piliarineqarput. Amerlalaarput. Suu, suli minutserpaalussuit. Arfinillit eqqarsaatigalugit amerlapput. Rimi Geisler. Nukaaqqalu Broberg. Aqqalu Heilmann kiisalu Anguteq Zeeb maannakkut G-44-mi periarfissarsiorput. Målertariaqavissorput uani immikkoortumi aappaani semifinalimut periarfissaq annerusoq pigilerniarunikku. Angutitaq Broberg. G-44 periarfissarsingajalluinnarpoq. Frispark Young Guns Futsalimut. Tassa arlaannaalluni tunniutiinnarusunngilaq. Suu, ilaa. Orlunissaq tikillugu marluullutik akersuupput. Young Gunsikkut pivugut. Arsamik iluatsitsinngilaq. Jonathan Rosing. Kuluk Hermansen misileqqissanerpaa. Frisparkilioriaraluarpoq dommerilli qanittoorallugu isigimmagu. Frisparkiliunngilaq, Rimi ilisarnarsiartuarpasikkaluarpoq. Ilisarnartorumiuk. Suu. Ai, frisparkiusariaqassaaq. Taamaasillutik unammisut tamarmik minutsit arfineq-marluk sekundillu qulingiluat ingerlariinnartut. Pingasoriarlutik frisparkiliorsimalerput, sissuertariaqarput. Suu. Naligiipput. Young Gunsikkut unammineq siulleq naligiinnikuupput. G-44 unammineq siulleq ajorsarnikuupput, tamarmik semifinalimut anguniassagunik pointinik pisariaqartitsipput. Suu. Siumut isumaqatigiissut atorpaat. Aammalumi isertittugu. Sakkortoorujussuarmik. Kuluk Hermansen. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu kusanarluinnartumik. Suu. Misileqaramiullumi. Suu. Iluatsippaa. G-44 iliuuseqartariaqarpoq. Aamma taanna angoriaannaavaat. Mika Thyssen. Kent Jeremiassen. Tassa sissuernerulaartussaavaat immaqa tamakkua sisuiutigaluni asseriarnerit frisparkiliornernik. Tassami. Kinguneqakkajuttarput. Tunuaneerniaraanni ingammik sissuigassaasussaassapput. Tassa eqquissagunikku. Saamaniusariaqarami. Suu. Sisuiutigaluni asseriaaneq. Peter Arm pikkoriffigivaat taanna. Suu, dommeri toqqitittoorpoq. Mika Thyssen. Young Guns Futsal R-77-ip kiataasa assinganik kiatarlutik maannakkut unammipput. Orangeanik G-44-kkut qaqortunik kiataqartut. Aappi. Målmandip immikkoortumi siullermi arsarluarnikooqisoq Arne Andreasen maannakkut Mads Andersenimut, Rimi Kaasla kintoorsinnaapput, imaluunniit tunniussinnaavaat siumut. Kent Jeremiassen. Frispark. Kuluk Hermansen sakkortumik isertitseriarsinnaanermini. Suu. Periarfissaqarpoq. Taamaalioraluarporlu. Aamma upperileqarpasikkamiuk. Suu. Upperigamiummi aamma isertippaa. Suu, pingaarutilimmi isertitseqqammerpoq. Suu. Naak Young Guns Futsalikkut 3-2-mik siuaqqagaluarlutik presserinertik allanngortinnagu maannakkut assersuineq ingerlappaat, taamaattumillu G-44 saassussinissaraluaa periarfissinnagu. Suu. Remi Kaasla. Frispark. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Kuluk Hermansen. Frisparkerpassuupput suli minutsit Aamma unammeqigamik. Suu, ilaana tupinnarpallaanngilaq. Suu. Kisianni tassa taamatut sisuiutigaluni asseriaanerit frisparkernermik kinguneqaqattaarput. Tupinnartuliassanngilaq straffillattaalissappata tamarmik marloriarlutik frisparkiliuallakkunik straffertarfimmiit ungasinnermiit straffertartussaassammata. Niels Erik Eriksen. Aamma iluatsorujussuarpaa kusanarluinnartumik Niels Erik Eriksen. Mumimmata eqqartorparput maqaasillugu. Suu. Taamaattumik aamma piffissanngorsimavoq Niels Erik Eriksenip torraasumik takutitsinissaa. Iluatsipporlu unammisut naligiilerput. 3-3. Suu. Saanuan unammineq. Arsarnerat nuannerpoq. Massakkut. Imminnut angusaqattaateriarlutik. Suu. Unammisut. Young Guns piffissaq kingulleq siullermik isertitseqqaartarpoq. Kinguninnguaq G-44-mut. Suu. Taannalu allanngorniassagunikku G-44 illersuinertik tamaviaaruttariaqarput. Suu. Aamma pressertipput. Suu. Pressertinnerujussuupput Young Gunsikkut presseralutik. G-44 arsaq tiguallakkaangamikku akeqqatik ingerlaannaq qaninngoortarpaat. Kukkunaveersaaqqissaarneq pingaaruteqartorujorujussuuvoq holdini tamani. Young Guns Futsal nummer 5, Niklas Sommer. Nummer 19-ilu Nuka Apia Broberg. Ai, frisparkingajapput. Målmandi sivapiloortukulaavoq. Suu. Målmandi qataatalu ungasianiit iserteriaraluarpaa. Indkast. Asuk. Massakkut. Angutitaq Broberg. Aamma arsarpiarnikuunngitsut massakkut Young Gunsimik isertinneqarput. Suu, nukiit nutaat. Suu. Nukiit friskit sukkasuumik ingerlatsisinnaanermut periarfissallit. Nuka Apia Broberg kiisalu Niklas Sommer. Aku Nielsen aasiit periarfissarsiorpoq. Inissillaqqittorujussuusarpoq. Suu. Assut. Isertitseriarsinnaanissaminut periarfissamut tulluuttorujussuarmik inissillaqqittarpoq. Uha. Suani målmandip siuaqataanera målimik kinguneqangajappoq. Suu. Young Gunsikkut assut akeqqaminnut qaninngorlutik assersuiniarsaripput. Taamaattumik G-44-p arsartui arpannerusariaqarput. Misilittaartuullu tunuanut periasaarput ukua taamaattumik aamma arsamik paarsilluarsinnaapput eqqissivillutik. Suu. Ammaaniarsarilerput Inooraq Svendsen, Aqqaluk Heilmann. Mads Andersen, periarfissaq. Ingersuissorput ullumikkut aamma Mads Andersen. Mads aamma ilisarnaataasa ilagaat. Suu. Tunniutiinnarusumminnga. Tassa frisparkiliortarput. Nukik nutaaq isernikoq Niklas Sommer. Suu. Young Guns maannakkut sisamaqartillugu isertitsivoq. Qasujaallissuseq pingaaruteqarpoq, uani takutippaa Young Gunsip nukinnik nutaanik isertitsigami. Sukkanerusumik arsarsinnaanera eqqaqqammerparput taamaasillutillu aamma. Isertitat sisamassaat isertinneqarluni. Remi Geisler. Qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Suu. G-44 upperisussaavaa måleqqissinnaaneq, aammalu semifinalimut periarfissaqaqqissinnaaneq. Aputsiaq Andersen. Ai, frisparkiusariaqarpoq Remi Geisler. Immaqa aamma mianersoqqussummik. Tassa tallimassaat. Tavineqangajassinnaagunarpoq. Minutsit isikkaanni. Suu. Ingerlasut. Frisparkilioqqikkunik G-44-kkut ungasinnerusuminngaanniit straffilertussanngussapput Young Guns Futsal. Angutitaq Broberg. Aiko Nielsen. Tassa Young Gunsikkut pivuarikajuttarpaat Aiko Nielsen kiasalu Jonathan Rosing. Aammalu. Taamani saneqqusseriarnera illuatungaani pillaanermut naleqartoq. Remi taamatut imaattoriartussaanngikkaluarami. Sikarinik arsarneq tunuani ingerlanneqartussaavoq. Angutitaq Broberg. Isertitami aappassaat isertillugu isertitsivoq. Målit marluk. Suu. Angummanniassagunik. G-44. Remi Kaasla maannakkut aamma mianersoqqussummik tunineqareersimalluni, tunineqaqqikkami. Uani unamminerminngaanniit peqataasinnaajunnaarpoq. Tassa ilimagaara straffertariaqassasut una piareerpat. Naluara mianersoqqunerit taamani atorneqartarnersoq. Mianersoqquneqartarnikuunnginnama naluara. Maannakkut tassa dommeri immaqa taanna aalajangissuaa uanga, suu, uani futsalimi inatsisit straffertitsisinnaanermut tunngasut ilisimanngilakka, dommeritut allaaqqartaqaraluarpunga kisianni taamatut mianersoqqusisimappata taamaassimarpasinngilaq. Suu, taamaassimarpasinngilaq. Aatsaat frisparkiliortoqaqqippat Young Guns Futsal strafferluni isertitseriartussanngussaaq maannakkullu, minutsit marluusorivakka. Imaluunniit Young Gunsip isertitsinnissaata tungaanut G-44 arsartumik ataatsimik ikinnerussuteqarlutik arsaqqaarallalaassapput. Tassa Young Guns semifinalimut periarfissaqalernissaminut periarfissarujussuarmik peqarnissapput. Suu. Tigummiuaat nammineerluni. Mads Andersen, Lukas Svendsen. Sakkortoqisumik iserteriaraluarpaa. Taamatut misileraarujussuarnermigut aamma iluatseriaannaavaa. Soorlu illuatungaani Kuluk Hermansenip taanna iluatsinnikuugaa. Aha, assa. Timitaleramiuk aamma. Suu. Frispark. Tallimassaat aamma Young Guns frisparkiliorpoq. Mianersoqqussummillu tunineqarpoq Miki Christensen, Young Guns Futsaliminngaanneersoq. Suu. Tummeqqanut qummut arpalersorfissaleraariarluni immaqa. Tassa paani amikkami Ilulissani arpalersuallaataarsinnaaneq sinaatungaaninngaanniit ajornalaarsinnaagami. Minutsit arfineq-pingasut sekundillu 31 qaangiuppata immikkoortup, suu, aappaa naammassissooq. Tamarmik tallimariarlutik unioqqutitsisimapput. Suu. Miki Christensen. Miki Thyssen. Miki Thyssen. Mika Thyssen. Kuluk Hermansen. Uani G-44 pingasuinnaangamik sanimut nikeqattaarujussuartariaqavipput. Suu. Ammartoqassanngippat. Mika Thyssen, saamimminik iluatsinnagu, Kuluk Hermansen. Miki Christensen. Wow. Pivoqarnerup. Jonathan Rosing pivoq. Atorluarlugu måleriaatigaluni aasiit taamatut pivuumut tunniussineq iluatsippoq. Målit pingasut. Målit pingasut. Suli siuminut sinnilaarlugu. Suu. Maanna minuttimi inissisimasoqarpoq. Frisparkiliornaveersaartariaqassapput unammisut. Suu. Tamarmik. Tassa aamma ippassaq soorlu takuarput immikkoortumi kingullermi IT-kkut kiisalu aamma Nagdlunguakkut unammineranni qasujaassuseq apeqqutaalluni. Suu. Saassusseriapalloqattaarnikkut immaqa qasujaannerit siuartuusarput. Suu. Immikkoortup aappaani. Uanilu immaqa aamma taanna takutissutissartaqalaarpoq IT. Suu. Young Guns Futsal sukkasoorujussuarmik saassussivilooqattaarput. Aamma illuatungaatigut aamma G-44 taamaapput kisiannili periarfissanik atorluaanerupput Young Guns Futsal. Ara. Nuka Aqqalu Brobergip iluatsinngilluinnarpaa, presserisariaqarput. Suu, presserisariaqarput. G-44. Malersartariaqarpaat. Nukiit atorsinnaatitik tamakkerlugit atortariaqarpaat. Aamma immaqa frisparkilioriarsinnaapput. Suu. Ungasittumillu strafferlutik isertitseriarlutik Nuka Aqqalu Broberg, Niels Erik Eriksen, Inooraq Svendsen. Ilungersoqaat tupinnanngitsumik iluatseriaannaavaat suli minutsit arfineq-marlungajaat. Angumanniarnissaminnik periarfissarivaat. Tassa minutsit arfinillit sinnilaarlugit qaangiuppata naassapput. Maannakkut Young Guns inuit sisamat kæde siulleraasi taanna aamma iserteqqippaat, kæde. Suu. Marluk atorpaat sillimmatit, soorlu isersimaqatigiittartuni arlaat immaqa annilatarrassimappat imaluunniit qasunerusimappat paarlatsissamaateqartarput. Suu. Kent Jeremiassen, Angutitaq Broberg. Aamma takusinnaasivut illugit Kuluk Hermansen taakku passunneqarpoq. Aap. Maanna ukkilisimavoq. Suu. Aamma ilungersoqigami. Suu. Akisussaaffeerujussuarmik tigusilluni aamma siuartitsilluni isertitsinikuuvoq. Suu. Tupinnanngilaq. Tassa Young Gunsit massakkut tunuani eqqissillutik arsaq tunioraaterujoorpaat. Suu, aamma paasinarpoq. Suu. Kisianni ukua G-44-miut presserisariaqarput. Målit. Suu. Pingasut angummanniartussaapput. Kisianni aamma presserinnginneranni pissutaaqataavoq målmandiat Young Gunsikkut siuaqataanikuummat. Soorlu una. Taamaattumik periarfissapput. Måleriarsinnaapput. Taamaalioraluarparlu Mads Andersen. Aputsiaq Andersen sukkavoq. Aiko Nielsenimut tunniuteriaraluarpoq målmandillu arsarluarsimaqisup aamma naappaa. Aiko Nielsen periarfissarsiullaqqeqaaq. Suu. Assorsuaq Young Gunsinut iluaqutaavoq. Tamakkutut siukkaallaqqittorujussuuvoq. Aiko Nielsen. Suu. Immaqa silami arsartut eqqarsaatigissagutsigit siukkatut piukkunnartorujussuusimassooq. Suu. Imaluunniit midtbane saarleq. Aputsiaq Andersen. Tassa målmandi siuaqataatippaat immaqa pressertinnginnissartik anguniarlugu Young Gunsikkut massakkut. Suu. Aammalu taanna iluatsippaat. Maannakkut iluatseqqavaat. Suu, qanoq iliuuseqartariaqavipput. Tassa arsaq annaanerusaaqqissaarpaat massakkut. Tassa aamma sungiusarnikkut, sungiusaqatigiinnermi pilersaarusiorluarnikkut taanna sungiusarneqarsimasoq takuneqarsinnaasoq. Suu. Tassami. Takuarput siuaqqatilluni. Taamatut immaqa arsarnissaq isumaqatigiissutigisimavaat. Tamannali aamma målerfigitinnermik kinguneqarsinnaasoq. Suu. Takungajapparput. Målmand siuarnerani. Illuatungaani målernermik isertitsinermik. Aputsiaq. Aputsiaq. Aiko Nielsenimut, Aiko Nielsen Aputsiamut uterteqqillugu. Aputsiap. Ai. Målmandi saleqqukkaluarlugu. G-44-mioq Lukas Svendsen uterluarnermigut. Suu. Annaappaa. Lukkaanngikkuni Aqqaluup tamarmik marluullutik isoorami. Suu. Suu. Minutsit 4 sekundillu 30-ngajaat. G-44 angummanniarnissaminut piffissaqarpoq. Suu. Anertikkaqqasipput tupinnanngilaq ilungersornikooqaat kisiannili upperisariaqarpaat suli uani unamminermut iserniarnissartik. Suu. Aqqaluk Heilmann sakkortunaalaarlugu. Kai Peter Martinsenimut tunniuteriaraluaraa sakkortunaalaarpaa. Kent Jeremiassen Pivuumut. Pivuujullaqqippoq assut Aiko Nielsen. Suu. Angutitarpoq. Tassa uani immaqa Young Guns iluatsinnerani pissutaavoq taamannak siuarsimasumik ataatsimik baantersinnaasumik soorlu massakkut. Aap. Straffe. Frispark. Taamaattumik ungasianiit Young Gunsikkut straffeqqinniarsimassapput. Suu. Angutitaq Broberg hattrickissanerpa. Qanittooqqamik straffeqinniarsimapput. Suu. Feltip iluani. Inatsisinik unioqqutitsisoqarsimavoq. Naam. Imaattorsimagaanni feltip iluani naallerneqarsimagaanni. Aap. Angutitaq kingullermik målinngitsoorsimammat Kuluk Hermansen strafferluni isertitseriassaaq. Suu. Massaaserteqqammerami immaqa isumannanngilaq. Suu. Taamaanngilarli målmandiulluarsimaqisup. Suu. Aamma annaappaa. Målmandiulluaqisup. Suu. Sulimut. Sulimut, suu. Dommeri immaqa. Nikiaartoqarsimasoq. Suu, nikiaartoqarsimammat. Kuluk Hermansen misileqqissooq. Tamatumuunakkut isertippaa. Unamminermi isertitami aappassaat isertillugu. Kuluk Hermansen isertitsivoq. Minutsit 4 inorlugit G-44 angummanniarnissaminut periarfissaqarpoq. Angujuminaassinnaavoq. Angujuminaattupiloorujussuuvoq massakkut arsarnerit eqqarsaatigigaanni. Tassa Young Gunsikkut unammisaqattaarnernik misilittagaqarluartut. Taamatut unamminermut imaaliallaannaq anguneqarsinnaanerat qularnarpoq. Suu. G-44 ilungersorluartariaqarpoq nukiit tamakkiisut atorlugit. Piffissaq eqqortoq atorlugu tunioraannerit. Frisparkiliorunik aamma nammineerlutik straffemik ungasinnerusuminngaanniit straffersinnaaneq upperisinnaasariaqarpaat. Suu. Sukkassuseq. Atorlugu eqqortoq. Angummanniarsinnaapput målit sisamat minutsit 3 sekundillu 17-it atorlugit angummanniartussaapput. Kukkunerit imatut ittut atorfissaqartinngitsorujussuuaat akut. Angutitaq Broberg. Aputsiaq Andersen. Aiko Nielsen. Lukas Svendsen. Mads Andersen. Aqqaluk Heilmann. Tassa angullattaaginnavinnikuugaluarpaat, men G-44 kisianni tulleriiginnarnik isertitsinerat kingorna massakkut. Tassami. Pingasunngorpoq kingorna. Suu. Imatut una unammineq inerneqassappat Young Guns sisamanik pointeqartussanngussapput. Pulje aappaani Nagdlunguaq pingasunik pointeqarpoq, kiisalu SAK ataatsimoorlugu aamma pointeqarpoq, taakkua ullumikkut aamma unammisussaapput. Suu. Niels Erik Eriksen iluatsitsingajalluinnarpoq. Aamma iluatseqqingajappaa. Suu. Taamaaliortariaqarput, isertariaqarpoq G-44 angummateriassaguni. Tamannali ungasilliartuinnavippoq minutsit ikilimmata. Frispark. Straffertussanngorput ungasittuminngaanniit G-44-kkut mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aiko Nielsen. Young Guns Futsaliminngaanneersoq. Suu. Aqqaluk Heilmann tamatumuunakkut akisussaffimmik tigusinialerpoq. Målimiittoq. Angutinnguaq Abelsen. Qanormita. Annaansingajavippaa, isertippaa, G-44-miup Aqqaluk Heilmannip. Måli pingasuinnanngorput. Suu. Sulilaarujuk. Sulilaarujuk. Aiko Nielsen. Presserisariaqavissorput. Aiko Nielsen. Minutsit marluk, sekundillu marluk. Qaangiuppata unamminnaassooq. Ataqqilluarsinnaaneq atorniarsarivaat, Aqqaluk Heilmann immaqa arlaatigut anniallassimanngikkunik qasulluni taarsertippoq, Inooraq Svendsen iserpoq. Aamma Inooraq tusiamisaartoq takuara. Aap. Soorunissaqigami. Suu, aamma soorlu arsarneq taama sukkatigitillugu makkua nukkilineeqqat immaqa uagut takunngisagut arsartut niuinnut, niumikkut apornermikkut pilersinneqarsinnaasartut ilisimavarput. Nukkilineeqqat. Suu. Nillulaarnermi nikeriarsinnaanernut ilualliornartorujussuusarput. Aputsiaq Andersen. Immaqa unammineq matuaa, taamatut. Suu. Oqarutta. Tassa 8-4. Massakkut plus 4-qqalerput. Suu. Aamma 4 point. Suu. Plus 4. Aamma Young Gunsikkut isertitsisut en, to, tre, fire, fem, seks arfiniliupput. Suu. Arsartorissaarneq aamma tassani takuneqarsinnaavoq. Tassa uani minutsip ataatsip iluani angummassinnaaneq G-44-mut ajornartorujussuanngorpasimmat. Suu. Young Guns Futsal sisamanik pointeqartussanngortussaassapput. Taamaasillutik aamma ullumikkut Nagdlunguup SAK-llu unamminerat apeqqutaalluni aqagu unamminermi puljemi siuttunngorniunnissaq SAK-p. Suu. Nagdlunguullu aamma ullumi unamminerannut aalajangeeqataasorujussuussanngortussaassooq. Tassa puljekampit ingerlatinneqareerpata normu etsinngortut, normu tonngortullu semifinalertussaapput. Illuatungaani normu etsinngortut, illuatungaani normu tonngortunut semifinalertussaagamik. Aamma taanna holdit assersuutigalugu B-67-ikkut nukitsuutigisunut semifinalimut angusimassagunik ila. Suu. Naapinnaveersaarsinnaanerit aamma eqqartorneqarsinnaapput. Suu. Suu. Aatsaat kampit tulliani aalajangerneqassooq. Suu. Qanoq inissittoqarsinnaanerat. Tamarmik ajugaanikuinnaallutik ippassaq. Imminut. Suu, unammissapput. IT-79-ilu B-67-ilu. Kisianni tassa aamma unammersuarnermi arsarluarfissaarluni arsarnerluffissaarluni. Suu, ilaana. Suu. Unammineq naammassineqarpoq. Young Guns Futsal arfineq-pingasoraarluni ajugaavoq. G-44 Qeqertarsuarmeersoq sisamaraarpoq. Tassa uani G-44 akueriinnartariaqarpaa. Suu. Marloriarlugu ajorsarnermigut semifinalimut angussinnaaneq periarfissaajunnaarpasikkoq. Suu. Tassa periarfissaarsinnaavoq. Unamminerup tullia apeqqutaalluni suu. Naa. Suu. Periarfissaarpasippoq tassa naligiissinnaapput ajugaasoqarluni kampip tulliani. Suu. Tassa taamaalillutik pointit imaattoq. Kisianni unammineq nuannertorujussuartut. Suu. Nalilerusunnarpoq, periarfissatuat, periarfissanik atorluaasinnaassuseqarluarnerit isertitseriarlaqqinnerit immaqa. Uani unamminermi aalajangiisuupput. Unalu uani unamminermi arsarluarnerpaaq kinaassuamita. Nummer 72-ioratarsinnaavoq aamma taanna arsarluarami. Aiko Nielsenioqqissinnaallunilu. Suu. Uanilu unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Young Gunsiminngaanniit nummer 41, Kuluk Hermansen. Kuluk Hermansen aamma ajunngilaq. Misileraarujussuarpoq. Young Guns Futsal siuartillugu misileraarujussuarnermi kingorna isertitsinikuuvoq. Ilungersungaarami massageriartittariaqarnikuuvoq. Suu. Una unammineq naammassivoq, unamminerup tullia pissanganarsinnaalluartoq aallartissooq nalunaaqutaq sisamanut. Unammisussaapput Nuumminngaanneersut IT-79 kiisalu B-67. Taakkua unamminerat aallartingajalerpat KNR TV 2-kkut nuannaaneq nangeqqissuarput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.